cuông ꞌluống nảo ꞌcứm khong ꞌpứng ꞌmự hua mốt sân pê máư, tục tua nẳng ꞌchu phông ké ꞌná khả bản nẳng huyện Đin Pú Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, ꞌcọ péng khay khửn siêng khắp muôn phon son chaư khong lan điêu ví điêu rang, níu ꞌchưa bản ꞌmướng ꞌmá in chiêng, ꞌchôm tỏn pê máư úm inh đảy ꞌmá đảy ꞌmua. Pang muôn hua mốt sân pê máư khong ꞌpứng đuổi ꞌchái báo ꞌnhính sau ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng tẳng cốc té ꞌpứng khót khắp. Khắp ví, khắp rang, tẳng cốc té san dệt sươn, pung kin đới sú sinh hoạt khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng, khảm cai ꞌpứng pê bươn, ꞌpứng ꞌquám khắt ꞌnặn, ꞌcọ báu ꞌsướng đaư đút thiếu đảy, đối cắp ꞌpo ꞌme, kéng cựt pên nên văn hóa quan trọng, đảy chắp ꞌnăm cuông ꞌpứng ꞌmự hua mốt sân pê máư. Cuông ꞌpứng ꞌmự hua mốt sân ꞌsướng ꞌnị khỏi pay in chiêng khắp, vảy vảu ꞌmá ꞌpứng bái khắp khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng chảu, ꞌsướng khắp ví khắp rang. ꞌPứng nên văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng ꞌcọ ꞌmí lai, báu ꞌsướng đaư ꞌtố mết đảy, ꞌsúm khỏi ꞌcọ é đảy tủm ꞌpốt lau. ꞌCốn ké nẳng ꞌnị ꞌcọ ꞌtố lau té chảu muổi ꞌnhám chiêng tảu póng, ꞌpo ꞌme nẳng bản ꞌmướng ꞌcọ ꞌlớng ꞌmá tỏm hòm cắp căn, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnhính ꞌchái pom khắp ꞌpứng bái ví bái rang vảy khắp tóp căn. Cón ꞌnị ꞌcọ ꞌmí ꞌsướng ꞌchí mút ꞌluội sia, huyện Tân Sơn ꞌcọ pông chaư tủm ꞌpúa ꞌpứng nghệ nhân văn nghệ sinh hoạt nẳng ꞌpứng câu lạc bộ địa phương lỏ ꞌpứng ꞌcốn sút ti chóng ꞌhéng, chiên bó hảư ꞌchu ꞌcốn vảy pống piu ꞌluống ꞌmặc muôn hảư bun ꞌlan bản ꞌnóm, cuông ꞌviạk hiêm ꞌchự ꞌpứng bái khắp ví khắp rang, nưng cuông ꞌpứng nên văn hóa khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn cuông phông huyện. Cai lai pi bươn ꞌchiến ꞌláng, ꞌpứng bái khắp ví khắp rang ꞌcọ ꞌnhắng hên son khửn cuông pung kin đới sú khong ꞌpo ꞌme. ꞌMự hua mốt sân ꞌphắng ꞌpứng bái khắp ꞌnị, ꞌchu ꞌcốn ꞌcọ hên khảu mốc ꞌmá chaư kéng sút ti muôn hòm.